Иуӕй-иу адӕймӕгты цардвӕндагимӕ куы базонгӕ вӕййӕм, уӕд дисы бацӕуӕм. Иу адӕймаджы бон куыд у уыйбӕрц фыдӕбӕттӕ бавзарын, зӕгъгӕ. Хъысмӕт ын уыйбӕрц фӕлварӕнтӕ цӕмӕн ратты? Александра Левченко федта хӕст, фыдӕбон кодта хӕсты фӕстӕ уӕззау азты. Ныр сабырӕй цӕрдзынӕн куы загъта, уӕд та йыл уӕззау уаргъ ногӕй йӕ уӕз ӕруагъта. Науӕдз фарастаздзыд сылгоймаг баззад уынджы, ӕнӕхӕдзар, ӕнӕбакӕнӕгӕй. Цы йыл ӕрцыд зӕронды бонты, уый кӕуындзастӕй фӕдзырдта нӕ уацхӕссӕгӕн. Бирӕ азты амондджынӕй кӕимӕ фӕцард, йӕ удлӕууӕн чи уыд, уыцы мкъайы-ма йӕм баззадис къамтӕ, майдантӕ ӕмӕ ордентӕ. Науӕдзфарастаздзыд адӕймаджы алӕмӕты диссӕгтӕ зынтӕй бауырндзысты, стӕй дын Хуыцау цӕрынӕн цас рӕстӕг радта, уый дӕр ничи зоны, зӕгъы ацӕргӕ сылгоймаг Александра Левченко. Рацыд ыл ӕнусы ввахс, фӕлӕ йӕ царды фылдӕр хай тох кодта йӕ амондыл. Я много горя принесла, очень много. Александра Левченко райгуырд Дзӕуджыхъӕуы. Ӕхсӕзмӕйдзыд сывӕллонӕй баззад ӕнӕмадӕй, бахауд Ленинградмӕ. Уым схъомыл, хӕсты рӕстӕг йӕ амонд ссардта ӕмӕ смой кодта, сывӕллонӕн райгуырд. Фӕлӕ хӕсты уӕззау бонтӕн саби нӕ бафӕрӕзта, йӕ рӕуджытӕ суазал сты ӕмӕ амард. Александрӕйӕн та хъысмӕт бавзарын кодта Ленинграды блокадӕ. Ме мкъай куы фӕцӕф, уӕд цы кодтаин, уый нал зыдтон. Кусын хъуыд ӕмӕ ацыдтӕн Кировы номыл заводмӕ. Арӕх-иу ӕхсӕвы дӕр уым баззадтӕн, тӕрсгӕ кодтон, нӕ алыварс немыц уыдысты ӕмӕ. Йе мкъаймӕ йӕ цард нӕ рауад ӕмӕ хӕсты фӕстӕ сыздӕхт Дзӕуджыхъӕумӕ. Иунӕгӕй. Балхӕдта фатер, базылдис ӕм ӕмӕ дзы фӕцард 2000 дыккӕгӕм азы онг. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ карджын сылгоймаг ныр уынджы баззад. Куыд ӕмбарын кӕны, афтӕмӕй йӕ фатеры гӕххӕттыты йӕхимӕ ныффыссын кодта йӕ хӕстӕджыты Архонкӕйы. Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ бахауд рынчындонмӕ. Уым ын йӕ къухты цавӕрдӕр гӕххӕттытӕ ныссагътой, цы уыдысты, уый нӕ хъуыды кӕны, стӕй ӕргом дзургӕйӕ рынчын уӕвгӕйӕ ууыл дӕр нӕ уыд. Куы йӕ рафыстой, уӕд та йын йӕ хӕдзары бынат нал уыд. Гӕххӕттытӕм гӕсгӕ фатеры хицӕуттӕ систы ӕцӕгӕлон адӕм, ныртӕккӕ та уӕвгӕ дӕр Мӕскуыйы цӕрынц. Ныртӕккӕ Александрӕйы йӕхимӕ акодтой зӕрдӕхӕлар адӕм. Уый дӕр ӕнӕнхъӕлӕджы рауад. Рамиз Алиев йемӕ рӕстмӕ зонгӕ дӕр нӕ уыд. Кӕддӕр ӕм фӕкаст, йӕ хӕдзары уынгӕй баласта, цы нӕ вӕййы, зӕгъгӕ йын йӕ номыр ныууагъта. Иу афон ын йӕ хабӕрттӕ куы базыдта, уӕд ӕй йӕхимӕ ӕрцӕрын кодта. В один момент позвонила и говорит, сынок, забери. Иу бон мӕм ӕрбадзырдта ӕмӕ кӕугӕйӕ дзуры, искуыдӕм мӕ акӕн, зӕгъгӕ, кӕннод дам мӕхи Терчы баппардзынӕн. Ӕз фӕтарстӕн, кӕм ис, уымӕй йӕ фӕрсын райдыдтон. Ӕмӕ мын дзуры, мӕнӕ остановкӕйы бадын, кӕм, цы ран, уый тыххӕй ницы. Мӕхинымӕр хъуыды кӕнын, ау, адӕм гӕдыты ӕмӕ куыйты сӕ хӕдзӕрттӕм куы акӕнынц, уӕд адӕймаг куы уай. Цӕмӕн афтӕ рауад? Куыд ис гӕнӕн ӕмӕ адӕймаг йӕ цард-цӕрӕнбонты фӕкуыста, ныр та уынджы баззад, куыд никӕй хъӕуы? Ныртӕккӕ Александра Левченко архайы, цӕмӕй Ленинграды блокадӕйы кӕй уыд, уый ӕвдисӕндар райса, уӕд ын бар уыдзӕн йӕ пенсийы бӕрц фӕфылдӕр кӕнын. Ӕрзылдысты ӕппӕт хъӕугӕ организацитыл, фӕлӕ сын дзуапдӕттӕг нӕй. Обращалась в 2016 году. Ленинграды блокадӕйы архайӕджы ном райсыны тыххӕй 2016 азы ныффыста курдиат, фӕлӕ йӕм ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ нӕй. Ленинграды областы архивмӕ фарста арвыстам, ӕмӕ нӕм ӕрбарвыстой, зӕгъгӕ, ахӕм адӕймаджы ӕмӕ йӕ бинонты тыххӕй сӕм ницы бӕрӕггӕнӕнтӕ ис. Царды зын фӕндӕгтыл чи фӕцыд, йӕ цард ӕнӕрынцой тохы фӕс кӕмӕн у, уыцы сылгоймаг сабыр дуджы дӕр ногӕй тох кӕны йӕ бартыл. Фарон фатер райсынмӕ рады слӕууыд. 99-аздзыд сылгоймаг йӕ зӕрдӕ дары, ног фатеры ма кӕй ацӕрдзӕн, ууыл. Зыхъуаты Жанна, Джиоты Николас, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.